Ил Дархан Егор Борисов Рособрнадзор салайааччыта Сергей Кравцовы кытта көрүстэ. Кэпсэтии сүрүннээн биир кэлим экзамен тула буолла. Кравцов эппитинэн биир кэлим экзамен түмүгүнэн республика көрдөрүүтэ үчүгэй. Уһук Илиҥҥи регионнартан тэрийии чааһынан видеонан кэтиир үлэтэ биир бастыҥ. Рособрнадзор аны икки сыл устата тургутуу тэрийиитин түмүгүн кэтээбэппит, аны атын регионнары кытта тэҥнээбэппит диэн эттэ. Билигин экзамен сүрүн сыала-соруга оҕо баҕалаах үөрэҕэр киириитигэр тэҥ кыах бэриллиитэ буолар. Онон оҕо экзамени ситиһиилээхтик ааһарыгар болҕомтону уурарга санаатын туһаайда. Маныаха Егор Борисов оскуола үөрэнээччилэрэ экзаменнарын чиэһинэйдик туттаралларыгар бары условия олохтонорун сырдатта. Биир нэдиэлэ устата ыытыллыбыт учууталлар уонна педагогическай общественность 13 сиэн сүрүн тэрээһинэ бүгүн опера уонна балет театрыгар буолла. Пленарнай мунньахха 5 сыллаах үлэ түмүгүн отчуоттаатылар. Онно этиллибитинэн билигин республика үрдүнэн 192 саҥа оскуола тутуллан үлэлии турар. Сийиэс иитинэн учууталлар идэни үрдэтэр араас курстарга сырыттылар, санаа атастастылар. Улахан тэрээһиҥҥэ 2030 сылга диэри оскуолаларга, уһуйааннарга үлэ хайдах ыытыллыахтааҕын ырыттылар. Бу күннэргэ мин сайынным диэххэ элбэх идея киирдэ, өссө күүскэ үлэлиир баҕа санаа киирдэ. Бу съездка бастакытын кэллим, наһаа долгуйдум, үөрдүм. Бу маннык буолар эбит диэн саҥа бэйэм биллим, көрдүм уонна Это самое главное бэйэбэр учуутал киһи быһыытыгар мастер-класстары көрүү диэн этэ. Бу биллиилээх учителя года, республика ген, Россия геннэрин сылдьан көрдүм, араас саҥа приемнары, методтары биллим. Это уонна бу оскуола үлэлэринэн һырттыбыт. Экскурсия курдук бу Саха гимназия һырттыбыт. Уонна туох ЕГУ хаҥа манна били инновационная деятельность туһунан кэпсээтэ, ипсээтэ, ону наһаа сэргии көрдүбүт. Республика оройуоннарыгар уматыгы тириэрдии 99 сыла 9 дьээтэ бырыһан туолла диэн республика дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна энергетикатын министрэ Алексей Колодезников суруналыыстары кытары көрсүһүүтүгэр иһитиннэрдэ. Билиҥҥи туругунан нэһилиэнньэлээх пууннарга тыһыынча 284 хочуолунай үлэлиир. Бу күннэргэ бүтэһик танкердар куруустарын аллараа Бэстээххэ уонна Тиксиигэ тиэртилэр. Амма улууһугар 9000 тонна уматык өссө да тиийэ илик, ону кыһыҥҥы суолунан таһыахтаахтар. Республика үрдүнэн почти 100 бырыһыан, 99 сыла 9 түһэти бырыһыан оттук миэстэтигэр тиэрдилиннэ. Онтон 9 аҥар тыһыынча тонна Аммаҕа тиэрдиллибэтэҕэ, ону кыһыҥҥы суолунан тиэрдиэхпит. Потому что кыһыҥҥы суол аһыллыар диэри Амма улууһугар сөптөөх оттук тэриллэн турар. Бүлүү Лөкөчөөнүгэр 19 урбаанньыт барытын 11-э тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар. Харлампьев Афанасий Кузьмич дьиэ кэргэнэ ыанар ынаҕы субай сүөһүнү саха ынаҕар тиийэ иитэр. Бүлүү Лөкөчөөнүгэр 19 урбаанньык барыттан 11-дэрэ тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар. Харлампьев Афанасий Кузьмич дьиэ кэргэнэ тыа хаһаайыстыбатынан киэҥник дьарыктанар. Ол курдук Афанасий ыанар ынаҕы Субай сүөһүнү саха ынаҕар тиийэ иитэр. Уруккута Диана Васильевна Чомчоева туохтан хаккырыыртыга үлэлиһитэн онтон аҕалбыт сүөһүлэрин удьуордара. Онтон бу оҕустара буоллаҕына итиннэ оҕустара интириэһинэ оҕус сылдьар. Ити буоллаҕына ол Аскалон кимтэн Хунтаарга хака сүөһүтүн иитэр дьонтон ол оҕуһун уларыта инники бэйэтэ оҕустаабыт, онтон оҕуһун уларытан ити аҕалбыт оҕуһа. Наһаа үүтэ суох буолбатахтар, син үүттээхтэр. Бу былырыын туохха семейный фермер диэн фермер диэҥэ киирсэммин 4 мөлүйүөн гран ылбытым. Ол граныммыттан ити туохтаах эти оҥотторо сылдьабын. Туоҕа аҕыс сүүсчүкэ ити оборудованиета барыта. Тысыгын киирэр ол иһигэр дойка, автопоилка уонна ити стоила холобура. Хыаптыын ииннин барытын ах билигин киирдэ да бааллан хаалар. Бүгүн киллэриэм этэ. Афанасьева Максим Харлампьев Баппаҕай икки нэһилиэгин хабан Массыасыахтар үлэлэтэр. Нэһилиэнньэҕэ үүт оҥоһуктары атыыга таһааран дьон биһирэбилин ылар. Ол курдук арыы, сүөгэй, суорат, творог, сыыр оҥороллор. Максим сыыр оҥорууга Москва куоракка үөрэнэн кэлэн бу үлэтин саҥа хабааннаахтык оҥорон эрэр. Сыырыгар Дьокуускайтан элбэх сакаас киирбит. Көрдөххө, чахчы да бириэмэни эрэ эбит сыыр оҥоруу. Бу холобур 120 литр үүттэн 13 киилэ сыыртаххар. Ону мин холобур биэс игин чаас курдук оҥоробун. Оҥоһуллубутун кэннэ араас бэлэм буолбат буоллаайы. Онтуйгун өссө нөҥүө күнүгэр ол сырбын алтата эргитэн баран алтыс эргиэһинин кэнниттэн уже холодильникка угуллар. Туустаах угу. Туустаах рассолга угуллар, туустаах угу уонна холодильникка угуллар. Ол туустаах ууга аҕыс чаас турар. Бу манбачча ууга буолла түөт тууһу кутабыт. пачка тууһу. Ону буоллаҕына үстэ иккитэ туттама уубутун тоҕон кэбиэбит, оны таҥалыы оҥорон иһэбит. Онон туус бөҕөтө барар. Дьиэ кэргэн үтүмэр киһинэн ийэлэрэ Марианна Егоровна буолар. Килиэп астааһына дьарыктанар урбаанньык. Сайыҥҥы кэмҥэ бэкээринэтин күүскэ үлэлэтэр. Дьиэ кэргэн тутаах киһитэ ханнык да үлэттэн чаҕыйан турбат, ынах ыаһар, үүт эрийэр, билигин сыыр оҥорорго биир бастакынан үөрэннэ. Сыл аайы быстав этуохха кыттабыт, Ян Марка Бүлүүгэ киирэммит сылга хаста даҕаны кыһыны быһа. Онон биһигини үчүгэйдик билэллэрэ ол. Кыһыҥҥы өттүрүксүн сүөгэйи арыылаабаккабыт, сүөгэйинэн атыылыыбыт. Быйыл ити сыырын, барытын сыыр гынарбыт буола үүппүтүн. Сүөһү иитиитинэн өр сылларга утумнаахтык дьарыктаммыт Харлампьевтар дьиэ кэргэн үлэлэрин түмүктэрэ биоһун ыанар ынах механизированнай хотоно, сүүс төбөҕө анаммыт сайылык, собо сүөһү хотоно, массасыах, пекарня, бу барыта тигинэччи үлэһи турар хаһаайыстыбалара. Захар Батусов, Леонид Микеров, Юрий Рожин, Саха телевидениетэ, Бүлүү. Култуураны духовнай сайдыы министиэристибэтэ уонна Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театр үүнэр көлүөнэҕэ аналлаах бырайыагы үлэлэтэн эрэллэр. Ол курдук Саха театрын эдэр көрөөччүтэ диэн бастакы тэрээһиҥҥэ Саха национальнай гимназиятын уонна Айыы кыһатын үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Театр ис үлэтин кытта билистилэр, артыыстары кытта көрүстүлэр. Сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Кулиса түннүгэр театр атын олоҕо субуллар. Саха театрын эдэр көрөөччүтэ бырайыак иитинэн оҕолор гримернайдарга киирэн артыыс сыанаҕа тахсыан иннинээҕи эгэтин кытта билистилэр. Мин буоллаҕына эбээ буолабын. Мин буолла мин буолла эһэ буолабын. Эһэ. Мигиби. Бэйэми былыр былыр пасын үөрэхпитин ээ артыыстырбытын саҕалаахпыт биэн сыл. Маны сэргэ иистэнэр сыахха хас биирдии спектакльга кэтиллэр көстүүмнэр хараллан турар хосторугар кулиса кэтэҕэр сырыттылар. Көрөөччү иннигэр тахсыыга бэлэмнэнии хайдах барарын көрдүлэр. Театрга сылдьарбар буоллаҕына туохта сэрэтин көрөөччүбүн. Билигин буоллаҕына уже театрга киирэммин ис өттүн, гримернайын, таҥас оҥороллорун, швейнерын барытын хайаатым, сэргээн көрдүм, онно наһаа интириэһиргээтим. Мин эмиэ наһаа интириэһиргээн көрдүм. Уонна балана бу хас биирдии артыыс буолан эбээтигэр костюмнаах, гримернайдаах эн диэн хаҥа бүллүм. Потом киирэммин көрөн ити наһаа интириэһиргээтим. Олох бэйэм даже бу артыыс буолуохпун баҕардым курдук. Театр быйыл 110 сезонун саҕалаата. Бу кэм тухары оҕолорго аналлаах үгүс испиктээкил сыанаҕа турда. Инникитин даҕаны үүнэр көлүөнэҕэ туруоруулар баар буолуохтара. Көрөөччү баарын тухары театр баар. Онон бу тэрээһин инникитин театр эрэллээх көрөөччүлэригэр туһаайыллан ыытыллар. Саха театр буоларбыт быһыытынан кытта саха тылын кытта, саха өйүн-санаатын кытта, саха кутун-сүрүн кытта, кини философиятын кытта алтыһан киирэн бардахтарына кинилэр сарсыҥҥылара, сарсыҥҥы күннэрэ өссө туохтаах күүстээх, өссө оруннаах буолуохтаах. Кинилэр да сайдыыларыгар наада. Ити биһиэхэ буотах, кинилэргэ наада. Оҕолор театр ис үлэтин кытта билсэн баран эдэр артыыстары кытта көрүстүлэр. Манна аһаҕас кэпсэтии таҕыста. Артыыстар айар үлэлэрин туһунан сиһилии кэпсээтилэр, ыйытыыларга хоруйдаатылар. Артыыстары наһаа интириэһиргииллэр оҕолор, сөбүлүүллэр. Ол иһин онтон биллэн турар сөбүлүүр дьону кытта кэпсэтэр наһаа чэпчэки уонна наһаа маны киһиэхэ ис сүрэҕэр долгутуулаах буолар. Ол иһин онтон биллэн турар оҕолор кэлбиттэрэ наһаа үчүгэй, онно өссө кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Бу курдук үөрэнээччилэр театр ис үлэтин кытта сиһилии билсэн, тэрээһинтэн астынан дуоһуйан, хотугу норуоттар номохторунан турбут Сэнтэллэй уонна Пэлэм-пэлэм диэн спектакльгэ киирдилэр. Саха театрын эдэр көрөөччүтэ диэн бырайыагы театр үлэһиттэрэ ый аайы ыытар былааннаахтар. Нюргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Уран тарбахтаах эбэлэр холобурга сылдьаллара бүгүн Дьокуускайга Арчы дьиэтигэр Таатта улууһун Харбалаах бөһүөлэгин эбээлэр түмсүүлэрин кэрэ быыстапката арылынна. Киэҥ көрүүгэ иис-уус эгэлгэтэ ууруллан, дьон-сэргэ сэҥээриитин ылла. Уран тарбахтаахтар үтүөкэн кырдьаҕастар үлэлэрин биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова эмиэ көрдө-иһиттэ. Сырдык санаа сыдьаайан, алгыстаах үтүө тыл этиллэн Харбалаах ытык-мааны кырдьаҕастарын кытта көрсүһүү саҕаланар. Таатта уран тарбахтаах эбээлэрэ алта сыллааҕыта түмсэн, билигин үтүөнү-кэрэни үксэтэллэр. Үтүөкэн дьон сатаабаттара диэн суох, иис-уус талбыта, ырыа-тойук ылбаҕайа. Бэйэбит ис дууһабытыттан кэпсэтэбит уонна үөрэр көмүтэр бииргэ, хомойор көмүтэр бииргэ. Манна түмсүүлээх буолар үчүгэй уонна эдэр ыччаттары биһиги бу үөрэтэбит. Манна кылаас чаастарын иһин ыытабыт. Түмсүүгэ 13 эйэҕэс эбээ санаатын барытын талаанын холбуур. Быйыл аҕыс сааһын томточчу туолбут Татьяна Нюрова биир ытык киһилэрэ. Кини хайа да иистэн иҥнибэт, түүлээҕи да тигэр, быысыбайдыыр, баайар даҕаны. Иис хайдах туһата суох буолуоҕай ээ? Дьону үөрдэҕин, оҕолоргун таҥыннараҕын, бэйэн таҥнаҕын. Биһи кэммитигэр таҥас билиҥҥи курдук наһаа дэлэй буолбатах этэ. Инньэ оҕолорбутун наар тигэн таҥыннарар этибит. Эбээлэр сылаас илиилэринэн тикпит, оҥорбут үлэлэрэ барыта нарын-намчы, Итинтэн биир уустук, дьоһуннаах үлэлэрэ кылынан өрөн таһаарбыт көбүөрдэрэ. Икки метр усталаах, балтараа миэтэрэ туоралаах көбүөрү оҥороору эбээлэр түөрт ыйтан ордук түбүгүрбүттэр уонна Кыайыы 70 сылын уруйдуу түмүктээбиттэр. Бастаан кыдьык соһуйбуппут, сорохтор тыы хайда маннык гынабытый, хантан бу лоскуйдартан көбүөр таххай диэн буолбута, онтон дьэ бу тахсан кырдьык Кыайыы 70 сылыгар биһиги таһаарбыппытынан киэн туттабыт эбэлэр. Харбалаах ытык кырдьаҕастара кэрэ үлэлэрин бастаан төрөөбүт нэһилиэктэригэр киэҥ көрүүгэ таһаарбыттара. Ол кэннэ улуус киинигэр быыстапкалаабыттар. Онтон бүгүн Дьокуускай куоракка киирэн күн бастакы аҥарыгар оҕолорго остуол оонньууларыгар маастар-кылаас ыыппыттар, төрүт үгэһи кэпсээбиттэр. Бүгүҥҥү күн кэнниттэн сарсын эбээлэрбит культурнай мероприятиеҕа Аркадий Алексеев концерыгар сылдьыахтара. Онтон бу эбээлэрбит былааннара киэҥ. Талба талааннаах эбээлэр быыстапкаларын дьон-сэргэ олус сэргээтэ. Хас биирдии үлэ өбүгэ төрүт тыынын иҥэринэн ыраас сырдык санааны саҕар диэтилэр. Дьиҥнээхтик сөхтүм. Бу Сталин портреттаах көбүөрдэрин наһаа сөбүлээтим. Эбээлэр ынырык дьоҕурдаахтар, бары уонна наһаа кыһамньылаахтар. Бары олох ыарыыларын да, дьиэлэрин-уоттарын да умнан тураннар кэлэннэр, олох ис дууһаларыттан кэлэннэр оҥорбуттара кинилэр. Олоххо ыллыктаах көрүүлээх, уран тарбахтаах эбээлэр иистэн илиилэрин араарбат санаалаахтар. Табылыннаҕына тас дойдуга баран, саха төрүт культуратын тарҕатар кэскиллээх толкуйдаахтар. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.